Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv yuav rov qab los qhia txog peb mus saib seb peb cov phooj ywg nyob hauv Facebook no yom, hais tias seb lawv nyob rau qhov twg, nyob rau qhov twg thiab lawv nyob puas nrug deb ntawm yus no yom. Yog tias lawv nyob nrug deb ntawm yus pab mas li tsawg kilomev tsawg kilomev no yom, ces peb yeej pom tau tag hais tias lawv nyob rau qhov twg no yom. Kuv los qhia peb mus saib no yom, nej sib cog qab nrog kuv mus saib nej thiaj paub no yom. Yus xav maj saib tau yus thaum nkauj tias nws nyob rau qhov twg qhov twg ne yom, xws muab yam sib paub hauv Facebook ne yom, es koj xav nws nyob rau qhov twg ne yom, nws lub zos nyob rau qhov twg ne yom, ces koj pais saib kiag no yom, saib kiag ces koj yuav paub tias nws nyob rau qhov twg no yom. Nej nkag rau Facebook xwb no yom, peb ib txwm siv xwb yom. Qhov rau hauv no. Thaum nej khiav nkag txog rau hauv nab tas fake no no yom, ces nej los nkag rau saum no na yom, saum peb khij saum no na, saum peb khij saum no yom. Lawv nej peb cab me, peb cab tim ces kaum tim no yom, ces kaum tim no yom, ces qhov kuv mais ua no liab liab no yom. Nej los khiav rau xwb yom, nej los khiav rau tim qhov tim no na. Ces thaum nej khiav rau qhov no tag yom, nej khiav rau qhov no ces nws yuav tawm los na yom. Nej los nkag rau qhov no na. Nej los nkag rau qhov tias ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ no yom. Ntawm no na, xov tooj kuv muab ua cov ntawv loj loj nws yuav tawm los no yom. Qhov no na yom, qhov ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ no yom. Nej los ces nws yuav tawm qhov no, tab sis ib txhia nws tsis tawm no yom, nws yuav tawm ntau ntau los, tab sis kuv yuav qhia qhov nej mus nrhiav kom tau qhov no es yog tias nws tsis tawm los no yom, nej los mus rau qhov hauv qab no na. Qhov xus kawg no yom, qhov lawv tias ດູເພີ່ມເຕີມ no yom, saib ntxiv no yom, ດູເພີ່ມເຕີມ no yom. Qhov no na, nej los mus rau qhov no na, yog cov los kiag nab taaj tsis pom no yom, ces nej los khiav rau qhov no, nws twb muaj ib tug lub xom nqis qhov no na yom. Lub xom nqis qhov no na yom. Twb muaj tus lub xom no nqis tom no rau hauv na yom. Ces nej khiav rau tus ntawd rau hauv ces nws yuav tawm cov ntawd los na yom, nej nkag rau qhov no na yom. Khiav rau qhov no rau hauv, ces nws yuav tawm cov no los yom. Ces nej tshawb kom tau qhov yom, kuv hais rau nej saud tias ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ no yom, nws yeej tsum nyob rau cov menu no xwb yom, tab sis kuv li ces nws ho tawm rau saud yom, nws tawm rau saud ces peb yuav mus saib rau saud xwb na yom. Nej los nkag qhov no na yom, qhov ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ yom. Qhov ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ na yom, nkag qhov no ces nej li khiav rau hauv xwb yom. Khiav rau hauv ces yeej tawm li na yom. Nej mus qhaub rau. Thaum nej qhaub los ces nej tsis tau pawj tam neej kam, ces yog nej toob kam saib lawv ces nej yuav tsum tau pawj na yom. Ces nej los mus nkag rau qhov no na, qhov lawv tias ເລື່ອນຕຸ້ມໃຊ້ງານ no na yom. Qhov ເລື່ອນຕຸ້ມໃຊ້ງານ no na, nej los khiav rau qhov no na, khiav qhaub pais yom. Ces qhov no ces nws yeej yog ເພື່ອນ xwb ne yom, peb toob kam saib ເພື່ອນ yom, ces qhav pais yom. Nej los qhaub rau qhav pais na yom. No na, nej los khiav qhav pais na yom. Qhav pais. Ces qhov no ces peb toob kam pawj saib, peb toob kam pawj na yom, yog leej twg aj los aj cov khaub qhua no na yom, nej paub. Tab sis peb toob kam pawj ces nej los mus qhov no na, nej los mus qhov no yom, qhov pawj no na yom. Qhov pawj no ces nej khiav pais xwb na yom. Nej pawj rau yom. Thaum qhaub kiag los txog no yom, qhaub los txog no ces nej yuav pom tau na yom. Yus ces yog tus ntawm no na yom, yus na yom. Koj saib lawv yuav qhia txog cov phooj ywg nyob ze yus na yom. Cov no na lawv tias ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ na yom, ເພື່ອນທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງ na yom. Tib kab khiav tag nrho cov no ces yog cov phooj ywg nyob ze yus na yom. Koj tus muj no thiab cov no yog cov phooj ywg nyob hauv Fev, koj tus no nyob nrug deb li kuv li 3 kilomev na yom. Nws nyuam qhuav siv, nws nyuam qhuav lib ntes Facebook li 3 nas this, 3 xuab moos yom, 3 xuab moos nws twb tsis lib tau 3 xuab moos no yom. Ho tus saum no nyuam qhuav 19 nas this xwb yom, 19 nas this. Ho tus no nyob deb kuv li 6 kilomev yom. Nws nyuam qhuav tsis lib Facebook tau 1 xuab moos no yom. Zoo no xwb na, ces nej los tshawb ces nej los nkag rau qhov no nej tsum paub li yom. Cov no ces yog nyob kaib khias yus, peb nyob Vias Cas no yom, ces cov no ces nyob kaib khias yom, cov no yog tag nrho na. No lawv thiaj tias Vias Cas no yom, 3 kilomev thiab yom, 3 kilomev thiab yom. Ho cov no, cov hauv qab no ces yog cov nyob txawv na yom, lawv phwj thib kam nplas dwj tham no yom, nws nyob li qhov no yom. Cov no ces nws nyob lwm lub lwm qhov na yom, nyob deb kawg qhov no 130 kilomev na yom, tus no, tus nyob nrug deb kuv na yom. Tus no nyob nrug deb kuv 130 kilomev kaum na yom. Tus no kuj ib yam na yom, tus no nyob npaum li Kham Xais yom. Koj saib lawv twb sau tias npaum li Kham Xais no yom. Li Kham Xais. Ces yus saib tau tag na yom. Saib saum no, peb saib saum no yom. Qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no na, ntawm no yog pheem thib kiag na yom. Hais tias nyob rau lub zos lawv qhia zos thiab lawv cum na yom, lawv twb qhia cum tias nyob rau qhov twg qhov twg na yom. Ib pab ib pawg nyob no, pawg nyob saum no yom, pawg nyob saum no thiab yom. Ces lawv yuav qhia tau tias nyob qhov twg no yom, koj saib yus xav ze mus saib yom. Ces tus phooj ywg no nws nyob rau tim no yom, nws nyob rau cum no yom, ib tug nyob rau cum no yom. Ces cov no ces lawv yeej qhia npe tag na yom, lawv yeej qhia npab tag na yom. Ib txhia nyob rau tom no na yom. No no yom. Ib pab nyob no thiab. Cov phooj ywg nyob cas ces lawv yeej qhia, lawv yeej, nws yeej tshwm no tag na yom, no twb no yom. Ces saib nyaj nyaj no na, nej nkag los saib nej yuav tsum pom na yom. Ho yog tias leej twg tsis xav kom lawv saib tau yus na yom, ces xub thaiv nej los pim qhov no na. Xub thaiv thaum nej saib tag lawm nej tsis xav kom lawv pom nej saib, lawv saib nej tsis pom na yom, ces nej los pim qhov no na. Qhov no na yom, ntawm nej tus no ces nws yuav muaj lub qhov no, yog nej muab qhov no swb los rau tod na yom. Pim li no, nej muab qhov no pim. Ces lawv hais rau nej tias nej yuav pim 1 xuab moos xwb los yog pim yim, los yog pim, los yog txog tag kis sawv ntxov los yog tias 24 xuab moos no yom, los yog tias pim coom kuaj yus rov qab, yus rov qab pawj xwb na yom. Ces kuv los pim qhov coom kuaj yus rov qab pawj yom, pim fim yom. Nej pim ces nws rov qab los rau qhov no yom, ces yog tus yus toob kas saib ces yus mam rov qab qhaub pais xwb na yom. Cov phooj ywg, yus cov phooj ywg nyob kaib khias no yom, es lawv qhia rau yus no yom, nyob tag rau qhov no na yom. No xwb no saib nyaj nyaj no na. Leej twg tsis nkag siab ces ho maj mam saib na yom, maj mam saib pais ces laib xwb na yom. Tsis nyuaj na yom. Ces ncaj ntawd ces tag ntawd xwb yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau sawv daws na yom, leej twg los saib no los pab kov tiv tam rau kuv thiab yom, pab kov like kov tiv tam rau kuv thiab na.